Now, say my name No, no, dammi il dito Dai, dammi il dito! dammi il dito, dammi il dito, dammi il dito dammi il dito, Non proviamo che funziona benissimo a posto Taduali Juventus No, non è vero, Juventus Colombia, vai Ma, vai Colombia che da? Mamma mia Ci sarà da divertirci eh sì Porca troia Vai io il Focco del marino e il barbo Vabbè, mamma mia comincia la sfida Comincia la sfida Io non tocca mi a colpi calcolare anche pure Kames è vero fa il cavo a vera Kilar non li seguono proprio questi fanno come cazzo gli pare oddio Kames è passato se ne va in mezzo PASSATO KAMES KAMES subito in vantaggio subito scossa per lui oh stacchetto della scossa eredità vai metti il tito vai vai stacca ahahah cazzo cazzo spese sono giocato la mano cazzo eh devi tenere oh quadrato oh porco dici no quadrato vaffanculo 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 dai viala oh dai viala dai viala vai viala vai viala vai segnala portaci di Iepes oddio portaci tu Iepes sei una pippa l'ha visto oddio che bello che era oddio eccolo eccolo me lo sento è questo il gol il destro di Awara ma giallo di che ma che cazzo dici ma quale giallo vaffanculo vaffanculo innanzitutto no vai vai c'ho paura, non è che se lo fai il quadro ah che dure Dio, ma solo a te fa questo effetto, nessuno gli fa niente, calcola PISTA PALLAAA fa il cao, fa il dio guardate eh, man guardate eh mamma mia la spaccontestamo sta racchetta de merda vai vai scatta negro di merda lo vede lo vede lo vede Dio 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 no è in mezzo di testa chi mio camera è una nuova tattica fa finta di perdere i barbo è partiti di barbo è partiti di barbo è partiti di barbo vabbè dai dai legale è legale corre veramente con tue gambe questo lo vede è bellissimo bellissimo oddio armero è grande meno male ma come ma che cazzo ma come ma che purtì vai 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 oddio che culo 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 sono così potete ha messo vabbè no no faccio io no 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 oh oh ma che cazzo fai ho messo uomo ma che cos'era un tuo pelo fai vieni qua no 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 non fa così no dai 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 bambini oh se non è un'annulio io JSON è parola xx 2 guarda parco al quorlo parco al quorlaxone no guarda camaro contro giovanni fai il culo bello bello pure se sei lentissimo temporeggia fa qualcosa fa qualcosa fa perchè ho fatto la pinta me so sbagliato tacci mia no te lo dirà vai babo ma porco 2 eccolo quadrato no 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 3 a 1 e vai col twist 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 e vai gol twist che cazzo oggi è partita la scintilla è partita no è partito notri che cazzo è partito mi sono rotto il cazzo le mie scoze e la quarta scossa per win questa sera andrà ad accendere tutto il quartiere vai così veloce e indolore rapida e indolore perchè non scatti dai quella mano oh 4 a 1 perchè no come ha messo e quadrato vai col tiii un po' aah lo è ciò aah aah olè aveva fatto affatto niente ormai è abituato è l'uomo elettrico aspetta o i giochi i giochi oi giochi in sto cazzo oi giochi aspetta oi giochi oi giochi ma che sei scemo ma che sei scemo e non ci diventa sterile, come i nazisti vai, uccide, uccide ma sta scatta dammi il dito sbrigati oddio basta, basta basta non sta joystick aia sbrigati dalla finisce qui 5 a 2 5 scorse a 2 a 5 ma basta aia basta basta no vai vai questa sfida è finita speriamo vi sia piaciuta lasciate un like e un commento si basta no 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 vai oh dai basta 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 mi raccomando like, commento, condividete il video se volete bella ciao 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 ciao